Pigahagad ngunyan kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga. Pigahagad ngunyan kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga asin kan Naga City COVID-19 Incident Management Team o IMT sa Interagency Task Force. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinuprubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos ng nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin ka mabalik ilaray ang ugma sa Naga dawat pa may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan naging ka basta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang sa namamatay at ang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan iyaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasaligan igwa sa inyong maataman nagyenyo kita perming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik niyaray ang ugma sa Naga dawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan naging ka na ibasta kita natatanyo kita pirming andam nagenyo laban lang nalalauma nasasarigan nangangataman kita pirming andam nagenyo laban lang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot
Mag-abot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga, diwat niya mong dadaroon sa Indo, ang mga nagbabaga mga bareta sa Naga Ngunyan News, ngunyan na Sabado, petsa 25 kan bulan na Abril taon 2020. Mga baretang tinaripon pon Lunes sagkud Sabado kan ang Naga Ngunyan News. Live po nito kaming naantabayanan sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po nido kami sa FB Live kan Naga Smiles to the World Facebook page. Sa pangarang kan bilog na news team, inipuan sa indong mga kaibanan, Roy San Ramon. Asin Kate De Lovieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, Incident Management Team kan Syudad ni Naga hinahagad na sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases na ipagpadagos ang enhanced community quarantine sagkod sa Mayo 15 sa laog kan syudad. Ang bilog na detalyes halik ki Don Jimenez. Pigahagad ngunyan kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga asin kan Naga City COVID-19 Incident Management Team o IMT sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF-EID na ipadagos pa ang enhanced community quarantine sa syudad. Ini sigun sa hinihiling na pangangaipo sa padagos sa mahigot na implementasyon kan mga medyos kontra sa paglakop kan Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Sigun kay Allen Riondaga, Public Information Officer kan Naga City COVID-19 IMT, ang kamauota na mag-extend kan ECQ huli sa nagtitinir na tulong aktibong kaso sa syudad. Iniantes ang dagos ng implementasyon kan General Community Quarantine o GCQ o ang pigaapod na new normal. Sigun sa orolay kang IMT, Incident Management Team kang Naga, nagluluwas po na may pangaipo na dapat ipadagos ang ECQ. Ini po si direksyon kan sa tuya pong Incident Management Team. Ninhuli po sa rason na ikaw po kita ning mga existido pang kaso. In fact, we have 3 active cases right now. Ini pig-uyunan man kan mga opisyales kan Bicol Medical Center o BMC sa sarong pag-urulay sa paagi kan virtual conference. Pigihilingon yan kan IMT ang dakulang posibilidad na maglako pa ang helang sa syudad en kaso nahaliun na ang ECQ asin mag-implementar ng GCQ sa syudad ni Naga. So duman po sa pigihiling kang checklist kumbaga of our preparedness. Naguluwas po na baad magkausa ning mas dakulang problema, magkaigwa ning accelerated transmission kung dai po ma-arrest kang syudad itong planong pagbabalik sa GCQ. Sigun man sa pigpaluwas sa impormasyon kan IATF-EID, da ipigtutugutan ang mga gobyerno lokal na magpautob din GCQ o mag-extend kan ECQ na da inagaagi sa inda. En kaso na da isubuot magtugot ang IATF-EID sa kahagadan kan syudad, tatawan man giraray ni striktong implementasyon kan IMT ang GCQ sa paagi kan pagbantay sa mga mabukas na establishmento asin pag-utob sa ipapaluwas na direktiba kan Department of Transportation o DOTR sa pampublikong transportasyon. Dahil po nangangulugan na makakabukas na tulos. Kaipuhan po nindang utubon itong inaapod na minimum standards of health safety. Kung mayo man po sinda ka itong maipautob, halimbawa pagsiguro ngayon si numero kan tao malilimitahan nindo, pagsiguro ngayon na magiging epektibo si social distancing, dahil ngayon pagbubukas ka itong mga non-essentials, urog na po ngayon itong mga lugar na prone ngaya sa tiripon kan tao. In fact, kabali po duman si pag-off kang wifi kan mga pampublikong lugar o mga pampublikong establishmento para dai para tiripon ang tao sa sarong lugar.
Kung dahil po dahil ito mapapautob ka sa rong establishmento o itong pwede nang tugutan na mag-operate ng 50 sabkod 100%. Kung mayo po sila kaya ning inaapod na minimum health safety standards, dahil mangyayari sila pwede mag-operate. Sa irarom kan GCQ, tutugutan na magbukas ang mga establishmento sa irarom kan Category 1, 2 asin 3, alagad kay puhanindang mag-utob sa minimum health standards. Yaon sa Category 1 ang agriculture, fishery asin forestry, food manufacturing, food retail, healthcare, logistics, water, energy, telcos asin media. Kabali man sa Category 2 ang iba pang manufacturing companies, siringkan electronics, e-commerce, maintenance services, asin housing services. Mantangyaon sa Category 3 ang financial services, BPO asin iba pa. Pigtawang doon pa ni Riondangga na importanteng magkaigwan ng komprehensibong desisyon asin paghiro sa padikit-dikit na paghalik ang syudad sa estado kan ECQ. Ini huli sa pagtaong konsiderasyon sa seguridad, bako lang kan mga nagenyo kundi pati naman kan mga namamanwaan na naglalaog sa syudad gikan sa ibang banwaan. Po ang Naga nakaposisyon, nakita po ang sentro kan ekonomiya, kita po ang digdihan kang tao. Pag may nagputok po sa Naga, bilog pong Camarines Sur pwedeng maapektuhan. Gusto sabihin, pag nakiko po ng community transmission sa Naga, chances are, si naghali po sa Naga, pasiring yan sa saindang mga kanya-kanyang munisipyo. Diba? Garo po yan kita Metro Manila na kampag deklarado man, urulian si mga balik probinsya sa tuya pong mga lugar. Pag nag-gradual lifting po kita, iniiwasan po itong iyan pong sitwasyon na iyan. Nagarobaga mag-surge ang tao, magkaigwa ning dakulang concentration of people and kabali po yan sa pagpapahidali kasi itong alkalde. May donasyon po ning 5,000, mabakal pa po ang syudad. Tangarik pong mas takol na. Katakod ka ini, pigsisyerto subuot kan syudad na mahidali ang pagpuon kan mass testing o rugna sa frontliners kan syudad, tanga ni maibitaran ang pagdakulpa kan kaso. May mga medyos kong ginigiribo ang sa tuyang syudad. Igo po ng nahimo na donasyon ang sa tuya pong gobyerno lokal, ang sa tuya pong alkalde, ning rapid testing kits. Ito po ang gagamiton para sa targeted mass testing. Inutunta po si mga frontliners inutunta si mga medical health workers para po magkaigo kita ng clear picture kung ano na ba ang extent, kang transmission, kang infection sa tuya pong syudad. Urog na po sa pag-test katong mga halangkawon ang exposure. Uyaman ang mensahe ni Riondangga sa mga residente kan ibang banwaan na naglalaog sa syudad ni Naga, ngunyan sa irarong kan enhanced community quarantine. Sa mga yaon po sa luwas kang border kang syudad, kayo po makikiulay, sana po dahil man kamo mapuungot sa syudad ng Naga. Ang ginigibumi po ngunyan, duwang bagay, proteksyon para sa samong mga kaymanwa, proteksyon din po para sa Indo. Pag dahil po na-control sa Naga ang infeksyon, most probably po, madadanyaran po kamo. And habo ta pong madanyaran ang supply chain kang mga munisipyo, asing kang syudad, dahil may dakulaon or may halangkaon na risk sa loob ka sa tuya pong syudad. Or, pinakamalala, magkaigwa kita ng community transmission. Iiwasan po yan ka sa tuyang syudad. Ang kahagadan kan syudad na ibalik ang gobyerno nasyonal ang Naga sa mga lugar na ipapadagos ang ECQ sa Mayo 1, gikan sa naging anunsyo kan Malacanang na matinir ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, asin iba pang mga probinsya sa Luzon, kaibanan ang Albay asin Catanduanes, huli sa pagkonsiderar sa mga inikumo high risk sa coronavirus disease o COVID-19. Para sa Naga Ngunyan News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, porsyon kan Naga City Subdivision sa Barangay Triangulo. Pig sa irarom sa lockdown, huli kan na irehistrong ika-4 na kaso ng COVID-19 sa Naga. Ang detalya sali kay Joel Solina. Nagpautob tulos ning lockdown sa porsyon kag Naga City Subdivision sa Barangay Triangulo. Matapos na kumpirmaron kan DOH Bicol
ang ika-4 na COVID-19 case sa syudad ng Naga na sarong 17 anyos na babae na nagpositibo sa nasambitan na virus. Sa pinaluwas na official statement ni Alcalde Nelson Legacion, katakot kang nasambitang kaso asin basada sa report o lab test kan DOH, sinasabing may mild symptom ang patient Bicol number 26 na kunyan naka-admit sa Bicol Medical Center asin nasa pangangataman kan mga doktor asin health workers sa nasambit na ospital. Matapos ining makamati, ning pag-abo asin kalintura kang Abril 18 na tulos na pinag-swab test asin kang Martes na banggi na ipaluwas ang resulta na ining positive sa COVID-19. It is with a heavy heart that we would like to inform you of our 4th COVID-19 case in Naga City. Patient Bicol number 26, who is a 17-year-old female from Naga City Subdivision, Triangulo, Naga City. She has no travel history and is currently admitted at the Bicol Medical Center for mild symptoms. Patient is in a stable condition and is under the good care of BMC's medical team. Sa presente, dahil pa nagpapaluwas ng dugang na detalles ang mga health officials kung saan nakwa o kung paano naulakitan si patient number 26, huli tamayo man ining travel history. Huli kay tulos man na pinasunod ang precautionary measure, lalo na ang contact tracing sa mga nakaiba ni patient number 26. Kabali na ang pagpapautub ng extreme community quarantine o lockdown sa porsyon kan nasambitan ng subdivision, harali sa harong kang ika-4 na pasyente sa kaso ng COVID-19 digdi sa Naga. Rest assured that all precautionary measures are being undertaken by the city government, including the comprehensive contact tracing to determine the risk of transmission. In this regard, the immediate 3 blocks surrounding the residence of patient Bicol number 26 are hereby placed under extreme enhanced community quarantine or lockdown, effective tonight, following the recommendation of Dr. Vito Borja, our City Health Officer, and after consultation with Mr. Rene Gumba, our Incident Commander, as well as with the key members of the Incident Management Team. We are once again urgently reminding everyone to stay in their homes, follow the instructions of authorities, and monitor official announcements from the city government. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, Syudad ni Naga, nakapagrehistro na nin 5 kaso kan COVID-19 susog sa Department of Health. Nagkapirang portion kan 2 barangay sa laog kan syudad, panagos na naka-lockdown. Ang detalles hali kay Kate De Lubieres. Tulos nagpautub si Alcalde Nelson Legacion nin lockdown o enhanced community quarantine sa Deca Grand Vale 2 sa Barangay San Felipe, asin nagkapirang parte kan Barangay Dayangdang Street. Matapos makumpirmar sa pigpaluwas na 9 p.m. press release kan Department of Health Bicol kan Miyerkules, Abril 22. Positibo sa COVID-19 si patient Bicol number 29. Residente kan Barangay Dayangdang si patient Bicol number 29, alagad nag-uuling ngunyan sa nasabing subdibisyon sa Barangay San Felipe. Lalaki, 25 anyos, asin sarong health worker sa sarong ospital sa Naga. Asymptomatic o mayong pinahiling na anuman na sintomas kan siya pig-swab test sa Bicol Medical Center kan Abril 21. Sarong aldaw makalihis nagluwas ang sa iyang test result na positibo sa COVID-19. Saro si Bicol 29 sa pigsairarom sa random swab testing para sa mga frontliners. Padagos ngunyan ang ginigibong extensive contact tracing kan gobyerno lokal sa gabus na posibleng dinumanan, asin nakaibanan kan pasyente tanganing i-isolate asin matest ang mga ini. Mientras tanto, pigihinguang ngunyan ni Alcalde Son na mahidali na ang gigibuhon na mass testing sa Naga.
5,000 ang piga-antisiparang maabot na inisyal na rapid testing kits. Sa laog sa naning 15 minutos, maaaraman na tulos ang resulta kan tests. Sa paaging ini, mapaparikas man ang pag-aksyon kan gobyerno lokal kontra sa COVID-19. Planong inoton sa mass testing ang mga health workers, urog na ang medical practitioners na nag-aatama ng mga pasyente na nagpositibo sa COVID-19. Pandua ang mga residente na may sintomas ng COVID-19, arog kan sikpon, abo asin kalintura. Asin pantulo ang mga nag-uli sa Naga hali sa Manila, asin iba pang lugar na igwaning confirmed case ng COVID-19. Para sa Nagangunyan News, Kate De La Viere. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, 95 police augmentation na hali sa Police Regional Office 5 sa Camp Ola, Legazpi. Nagpapadagos muna ang 14-day quarantine antes ang mga ini tutugutan mag-duty. Detalyes hali kay Joel Solinas. Dugang na 95 na mga pulis o augmentation force ang ipinadara kang Regional Police Command kan PNP Bicol para sa siyudad ng Naga, ngaring makatuwang sa pagtao ng seguridad asin pagmantinir kampasi orden durante kang pinapasunod na enhanced community quarantine. Pinasalamatan ni Mayor Nelson Legacion ang liderato kang PNP Bicol sa pamamayo ni Police Brigadier General Anthony Alcañeses sa pagpapadara ng augmentation personnels sa siyudad ng Naga. Alagad ang mga ini ipinagrekomendang isa lang una sa 14 days quarantine sa laog kang Naga City Sports Complex sa Pacol poon petsa 18 aldaw na Sabado sa kod petsa 1 kan Mayo 2020. Kumusinda hali sa probinsya kang Albay bilang preventive measure asing pagsunod sa protocol na pinapasunod kan DOH. Canteen facility, tangani po mas specific duman po sa may Pacol Sports Complex, asin matiner po sinda duman hanggang May 1 to complete ito pong 14 days quarantine period. Kan ipakiulay ta po siya sa PNP na intindihan man po tulos. Lalong-lalo na ngunyan po baga sa Bicol region, kadakol na po nin kaso nin coronavirus. Total of 25, 19 po kayan sa Legazpi and Albay, 0 sa Catanduanes, 5 sa Camarines Sur, including Naga City. Pero sa Naga, recovered na si Saro, itong Saro, medyo mamundo, tanagadan, and si Saro man, yaon pa po sa Bicol Medical Center. So kaipuhan ta po na mag-istrikto, kaipuhan na itong 95 na PNP personnel mag-undergo nin quarantine. Oras na magtapos asin mataunan ng clearance gikan sa City Health Office ang 95 nga mga augmentation police tulos na ipapadeploy ang mga ini sa manlain na area sa syudad. Kabali na ang pagbabantay sa mga border control, checkpoints, pagtauning security sa mga humanitarian efforts kan mga NGO maging kang lokal na gobyerno asin sa iba pang identified assignment para sa seguridad asin pagkontrol sa pagluwas ka mga tao durante kang pinapasunod na ECQ. I-deploy na po sinda sa manlain-lain na lugar sa satuya pong syudad as agreed by the IMT, Incident Management Team, na iyo po si marekomenda sa Philippine National Police. Yan. Pwede po duman sa border control sa Naga Pili, sa Naga Milaor. Iyo po ini si mas importanteng maraingon yan na borders. Number 1, itong Naga Milaor dahil duman sa mga mahali sa Metro Manila, ali sa ibang lugar, ini po si usual route, si Agihan, palaog po kan sa Tuyan Syudad. Number 2, ito pong Naga Pili border dahil po nga ni sa mga konfirmadong kaso kan coronavirus dyan po sa Legazpi and Albay. So, dakol po dyan. Of course, may mga i-deploy po kita sa mga barangay, lalot kung may mga request po ni
presensya kan Philippine National Police. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, payout kan cash emergency assistance para sa Social Amelioration Program padagos na ginigibo sa 27 barangay kan syudad ni Naga. Ang detalye sa halik kay Kate Dinovieres. Nagpuunang magdistribuir ang City Social Welfare Office kan Social Amelioration Program o SAP sa Naga. Sa enot na payout, 11 barangay ang natauan. May total ining 3,078 na pamilya, kaya suma total 15,390,000 pesos ang cash allocation. Ang piglalauman kutaan ng organisadong distribusyon na uli sa abala. Sa Barangay Igualdad, 12 oras ang pighalat kan mga nakapilang residentes antes nakapuon ang distribusyon. Sigun sa pamayo kan CSWDO na si Annabel Vargas, dakol ang nanotaranindang aberya, igwa kayang mga nasa listahan kan SAP na dati nang nakaresibinin cash assistance sa gobyerno. May mga nagpurbar pa da kayang makalaog sa SAP, maski miyembro na asin nakaresibin ng asistensya sa 4-piece, camp asin tupad program kan DOLE. Ang kadaklan igduyaon sa tupad, ang kadaklan igduyaon sa dole. Tapos si iba, sabi yun, garo nagputik niya ang sila sa 4-piece. Sabi yun, napiglaog sa 4-piece, si agom na lalaki. Ang nakaregister kaya sa muya, si babae. Ngunyan, dahil man siya masasara kasi, dahil pa kami nag-aagi duman sa nagsasaro-saro kang family members. Itong template kaya itong mga tinawanan. Kasi ang piginot niyan is si payroll para madali si pag-release. Ang Social Amelioration Program sarong Cash Emergency Subsidy Program para sa tinataya 18,000 na pamilya sa bilog na nasyon. Mandato kan Republic Act 11469 o ang Bayanihan to Heal as One Act. Pira sa mga panundon kan SAP, day dapat miyembro kan 4-piece ang pamilya. Ninhulit na natawan na sindaning cash assistance kan Abril 3. Oras na ma-verifikar kan CSWD na 4-piece member ang nagkuan nin SAP, tulos ining tatanggalun sa 4-piece. Kung nakakuan naman nin asistensya sa DOLE, sabi ni Vargas, dainan ninda ini ibabale sa sunod na payout kan SAP. So kaya nga nigwa kami ning circular sa DSWD na pag napatunayan na 4-piece ka tapos kuha ka pa sa Social Amelioration Program, automatic haliw ka sa program. Tubod ko. Di ba igwa pa kita ng second round by May? So baka dahil na sila iba. Kasi 10,000 na. Kung nakakuha sila sa Doring 5, nagkuha sila sa Social Amelioration ng 5, automatic 10,000. Mapaluwas nin panibagong schedule ang CSWD para sa payout man kan natatada pang mga barangay sa Naga na benepisyaryo sa SAP. May pakiolay sana si Vargas sa mga makuan nin SAP. So ang pagirumdum ko po, sana maging honest kita. Kasi sabi yun po na ang pag-liquidate po ka ni saro-saro, pipicturan po kamo. So pag siyempre alanganin man kamo, na marikaya man kamo, tapos mahiling nindo na dakol pa ang day natatawanan, siyempre masusupog kamo. So kada po saro pipicturan. So saro po sa mga liquidation, pipicturan ka, dara mo si kwarta mo, dara mo itong sobre mo, nayaon itong barcode mo. Para sa Nagangunyan News, Kate Dolovieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. The City Price Coordinating Council o NCP-PCC urog na pigpapahigot ngunyan ang price tag rule na nakabase sa Price Act ngunyan na igwanin COVID-19 crisis. Ang detalyes halik kay Don Jimenez. Nagpaluwas ng kasuguan ng Naga City Price Coordinating Council o NCPCC na nagahagan urong pang pagpapahigot sa implementasyon kan Price Act o RA 7581, Consumer Act o RA 7394, asin ang Republic Act 71 o ang Price Tag Law kanasyon. Sigon kay Consuelo C. Perez, NCPCC Director, pigaapod kan NCPCC Order No. 1 ang gabos ng mga paratyenda asin retailers sa merkado publiko, mga talipapa, grocery stores, as in supermarkets, na utubo ng paglaag kan price tag sa indang mga produkto, urog na ngunya na yaon sa taho kan krisis na darakan COVID-19 ang nasyon. Inita nga ning maprotehiran subuot ang mga namamanwaan kontra sa urog na pagpapalangkaw nin presyo kan mga barakalon sa merkado.
na reiteration po kaining lay ini and then calling for stricter enforcement kaining lay. Kaya dahil po kaining order ni Mayor, magiging po kitang stricto through our local enforcement agencies, namely ang police, ang PSO, saka ang mga operatiba kang NBI as in CIDG. Sinda po ma-implementar, ma-enforce po kaining order na ini sa kandating lay na stricto pong maobserbar kang price tag. Ang gusto pong sabihin, kada produktong tinitinda, maging basic commodities, kabali na ang agri-products and vegetables and fruits and crops, dapat po may price tag ang kada saro. Nagkakaigwas subuot nin pagkakataon ng mga establishmento na magpalangkaw nin presyo, huli sa day pag-utob ka nagkakapera sa mga nasambit na leya. Despite the lay na yao na nga ni, may mga report po na kadakol nag-observe kayo ninyong paglaag ng price tag sa ng mga produkto. And many violations against price increases. Ini po inihiling mi na kay puan ang stricter enforcement. Tangani mapasunod na po ini. May bitaran po ining mga price increases. And then maging pasil naman sa satuyang monitoring agencies ang pag-monitor kang mga presyo dahil because of the price tags na ilalag po ninda sa kada produkto. En kaso man na igwang madakop na nagbabalgar sa lay na ini, sa sangatan ninday mababa sa 200 pesos, asin day malampas sa 5,000 pesos na penalidad o pwedeng makulong nin sa roha sa 6 na bulan para sa first offense. Mantang tatanggalan man in business permit asin lisensya na magpabakal at mabalgar sa panduwang pagkakataon. Katakod ka ini, kasabay sa pagpagirumdum sa mga konsumidor na maging rigmat sa presyo asin kalidad ka mga pigbabakal na produkto, nangapudan si Perez sa mga negosyante na mag-utob sa lay. Sa retailers po, mas maray po na mayo na kamong kulog, dagdag na kulog payo. Magsunod na lang po kamo kang anong yaon sa lay. Although allowed man po ang price ceiling, it should not be more than 10% of the last price that it was monitored. May allowance mo man nga ni dyan sa lay na you can increase by at least 10% but not more than. Pag excessive na po, sala na yan. Ang apod po kayong profiteering. Igwa na po yan ng corresponding fine and punishment pag inaapod na yaon na kamo sa profiteering or excessive price increases. Pigpaluwasan kasuguan ka Naga City Price Coordinating Council kan Abril 20, 2020 na tulos na pigpadara sa mga establishmento asin sa mga embeltong ahensya de gobyerno. Para sa Anaga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Yan, tras tanto, 20 mga bisikleta na ipasubli na kan lokal na gobyerno kan Naga sa mga frontliners katagod kan Lend a Bike Project. Ang detalya sa halik ni Joel Sulina. 20 units ng mga bagong bisikleta ang naipasubli sa mga healthcare workers o mga medical frontliners na taga-syudad ng Naga na assign sa mga public hospital digdi para ba na magamit bilang means of transport kang mga ini sa paglaog trabaho asin pagpuli sa indang mga harog. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, ini ang ikadawang batch katakod kang Lend a Bike Project kang lokal na gobyerno sa paagi kang Naga City Bike Board para ba na sa mga medical frontliners nga ring magamit ninda sa indang pagbiyahe como ang public transport temporaryong pinapundo huli sa enhanced community quarantine. Kang nagtalikod na simana ang first batch kan 10 bisikleta, kaiba ang helmet na naipasubli sa mga medical frontliners. Sa lindong kang nasambit na programa, ang lokal na gobyerno ang masimbag sa weekly repair and maintenance ka mga nasambit na bisikleta, sagkod sa ginagamit ang mga ini ka mga borrowers. Asin, maibabalik sa gobyerno lokal oras na mailift ang ECQ huli sa COVID-19. Thank you, Mayor. Madali na ang pag-lawag mi sa work. Thank you po. Sa Naga City Hospital po. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, libreng bulog para sa mga frontliners. Pig-opresirkan sa rong grupo nin LGBTQ+ sa syudad ni Naga. Asin na ang detalyas na iyan, halik kay Don Jimenez.
Ngunyan igwang kinakampang na problema ang bilog na kinaban huli sa coronavirus disease 2019 o COVID-19, nagluluwas man ang karahayang buot kan mga namamanwaan sa paagi kan buluntad na pagtabang, siring kan pagtaong relief, pagkolektar kan mga donasyon, asin pagtaonin man lain-laing libreng serbisyo. Sa syudad ni Naga, saro sa mga grupong ini, iyo ang Gay Association of Young Talents and Outstanding Leaders. Obheto ka na sambit na grupo ang pagtaong libreng gupit sa frontliners, asin sa iba pang mga nagtatabang sa komunidad sa tao kan Enhanced Community Quarantine o ECQ. Sigun ki Anjo Santos, paagi ini kan sa inang grupo tanga ni makatabang na mapalangkaw pa ang moral kan frontliners. First, ang LGBTQ, part kang community. So kaipuhan, magkaigwaman kami ng parte na magamit ang sa mga skills and talents na ino-observe mi man ang, si mga rules kang quarantine, kang sanitation. But at the same time, matawan tamaning boost ang moral kang sa to yung mga frontliners. Ito bagang maayusan sinda for free, tawan sindang grooming, siguro will inspire them to do more, to serve more. Yaon sa 20 miyembros ang presenteng buluntad ng nagpapartisipar sa aktibidad na iyong tarabang na nagtataong libreng haircut. Sigun pa ki Santos, piksisyerto ninda na nag-uutob man giraray sinda sa social distancing asin pag-disinfect kan sa indang mga gamit, tanganing maasigurar na salbado ang frontliners sa indang pagbulog. Huwag dyan nagpapagpag, pagkatapos may makuha kang cape, isa-sanitize, kasi ino-observe mo talaga yan. Hugasan ang gunting once in a while ng alcohol, para safe nga boss. So we are 20 in a team. Igwaman nga ning gusto pang magbalik, kaya lang aram mo, tiglilimit na ang tao. But assured ako na this is the best of the best. Si matitibay talaga ni Kang Naga. And naugma ako and I'm very grateful na despite kawaran, sa pinakalakmang industriya kami, yan sa spirit ninda to do good. Ang kaisipan man ninda, kang okay man sa ekonomiya, okay man sa... Nangangapodon man si Santos sa mga namamanwaan na igwang kakayanan na magtabang pa sa mga nangangaipong niyan sa taho kan Enhanced Community Quarantine. Time inining pagserbi, time inining pagpahiling ning pag-onra sa mga frontliners, sa LGU, sa gabos. Katakod ka ini. Nagtaunin pa sa salamat si Santos sa gabos na frontliners na padagos na nagsasakripisyo ngunyan, tanganin magian man giraray ang pagbuhay kan kadaklan sa pagpapadagos kan Enhanced Community Quarantine. Sa mga frontliners, thank you for your service. Diyos na po ang magbalo sa Indo, sa Indong karahayan. We are looking forward for that day na di kita nakamaras, nakairilingan kita sa kapihan, karakan kita sa restaurant, maging normal ulit ang buhay ta. Ayan po. God bless everyone. Matatapos din po ini. Natawan na nindang libreng serbisyo ang pirang miyembros kan Naga City Police Office, mga empleyado asin staff kan sarong mall sa syudad, miyembros kan Armed Forces of the Philippines sa pagtaraid banwaan, asin miyembros asin volunteers kan Naga City Incident Management Team o IMT. Para sa Naga Ngunyan News, Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mga tugang, iyan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News. Ngunyan pong Sabado, 25 kan bulan na Abril taon 2020. Sa pangarang po kan bilog na pwersa kan ANN News, kami po ang sendong mga naging para bareta. Asin nadadalan po nindo kami sa FB Live kan Naga Smiles to the World Facebook page. Ako man po, si Kate Dalovieres. Nahihinan niyo po kita sa KMFM 100.7 ang radyo kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Ito po si Roy San Ramon at Chan Antabayanan, Urulay, Banwaan. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Sa krisis tangon yan, dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan.
henerasyon ang sa tuyang itao. Iribanan kita, gabus lang na genyo. Magpangadji sana, magtugod kita. Ang sakuna, malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ka. Mabalik nilay ang ugma sa naga. Dawa pang may takot, dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Sa namamatay at ang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagyanyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilaray ang ugman sa naga. Dawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagenyo ka, naibasta kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Nalalauma sa sarigan, nangangataman, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kansawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating minti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maong maglugang, puno ng minti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugungan, mapag-alaga, matitiwala.
panindigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas loob ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasaligan, nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Ulay Banwan. Maray na aga liwat, mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Yaw na po kita sa porosyon kan Urulay Banwaan. Mga kaibanan ko po ngunyan sa pangalan ni Ali Riondanga, Miss Kate Dalavieres. Ini man po si Roy San Ramon. Inibanan po kita sa pagtukar ka mga issue and kita po nasa emergency broadcast pamang giraray kang COVID-19. And may mga importante po kitang i-anunsyan ngunyan, ibabareta sa Indo, sa mga nag-aantabay ngunyan, sa radyo, sa Facebook. Igwa po kitang duwang gayong importanteng ibabareta ngunyan sa Indo. Sa supposed to be kaulit ako niyang kuta ngunyan sa bisita ta kuta ngunyan si Mayor Nelson Digacion. Kaso lang po ongoing kaya ang IMT meeting on data man siya pwedeng disturbuhon doon. Ang incident management team conference kunya na pagkaaga padagos pang pagplano mga precautionary measures katagod po kini yung COVID-19. Ongoing po diyan sa likod kang samuyang studio. Kaya pero igwa siyang duwang importanteng bagay na bareta na iniluwas ko niyan. Oo. Yaon duman sa Facebook page niya na nag-post siya 9 minutes ago. Itong enot ko na. Oo. Siguro ini na mo ng pinakahuli. Ining 9 minutes ago. Itong pigluwas niya Kasubanggi. Kasubanggi, okay. Ini. Base sa post ni Mayor Son Legacion, digdi po sa Facebook page niya, maugman niyang binareta na April, sige, basahon ko na lang lugod. After releasing the result of the swab test on patient Bicol number 26, kung magigirumduman ta mga tugang, si Bicol number 26, siya po itong 17 years old na nag-positive sa COVID-19. Alagad, ini nga ni, sabi nga ni duman sa investigar kang sa tuyang IMT, mayo siyang travel history or exposure siguro. After releasing the result of the swab test on patient Bicol number 26, Doc Butch Borja came to me saying that because of our exposure and of our role in the fight against COVID-19, I, together with him, Divine and Malu of the epidemiology unit, had to be swab tested. Ayan, nagkaigwa po kaya ining 4 na taon nini si Mayor, si Doc Borja, Divine and Malu kang epidemiology. He also said that this was the advice of some BMC doctors as a necessary precautionary measure. So ini po pagpasiguro na kami mismo daiman makadanyar sa salud kan iba, lalo na sa mga nagenyong nakakasalamuha ko sa arualdaw.
We were swab tested last Wednesday morning, April 22. At about 6 p.m., I thought of not coming home because if I was carrying the virus, I would be infecting my wife and my children. I know that our health workers and other frontliners have also the same concern. But we have to go on, do our best, and leave everything else to God. And late yesterday evening, uyan na po ang good news, April 24, the laboratory results came out showing that we all tested negative. The news was first broken by Dr. Joey Ranyola, as in ang text sako ni Doc Butch, quote-unquote, "Sir, salamat na maray ta negative kitang apat na divine saka si Malu." Ayan. So yan si post niya kaso anong oras? Kaso Big bagong post 2 niya. hours ago. Yan. 2 hours ago. Oo, 2 hours ago. Yan. So, bali, duwa ining post na halos magkasunudan ni Mayor Son na good news para sa tuyang mga Nagenyo. Arin no alat ka na medyo naribong ako duman sa ano. Si Inot na post niya, ano tong Inot na post Iyon na niya? ni. Iyon ni si Arin, Inot yung ano post da, anong sabi? na negative nga ni si Mayor, si Doc Butch, tapos ining Malu and Divine kang epidemiology unit. Kinaipuhan sindang swab test kang April 22 dahil nagkaigwa sindang exposure. Okay. Duman sa mother kang patient vehicle number 26. So, big swab testing da and nagluwas si resulta kaso arin. Kasubanggi sana. Kasubanggi. Oo. Ang nag-impormar kay Mayor Son mismong si Doc Butch Borja na sarungani sa pig swab test man na itong sabi ni Doc Butch na sindang apat negative sinda sa So, sindang apat negative. COVID, yes. So, gusto sabihin, mayo sindang mayong simptom, mayong COVID-19. So, yun ang magay na bareta. And, dahil kaya mga tugang nagpa sa irarom sa swab test, si Mayor Nelson Ligacion, pagkatapos sa Dr. Butch Borja, pagkat itong ibang nagkaigwaning direct contact duman sa mother ka itong vehicle number 26 si 17 years old. 17 years old na swab Nag-positive, na nag-positive mga tugang sa COVID-19. Ito pong taga dyan sa Naga City Subdivision. Napadagos nga ning naka-lockdown ngunyan. So, kang magkaigwa sindaning direct contact duman, kinaipuan sindang i-swab test na nganing makasiguro, masyerto na kung ano ang sindang kung anong kamurugtakan nila. Oo, lalo na ini si Mayor tsaka ini sila Doc Butch padagosan sa indang serbisyo sa paglibot digdi sa Naga. Correct, oo. And para makasiguro, tanganing si sendang pagserbisyo magpadagos-dagos di ba? Di makadanyar sa iba. Sa pakikipag mo kadakol kinakaulay araw-aldaw, kadakol pig aasikaso para mapakaray kita, katagod kayo yung paglaban ta sa COVID-19, kaya gusto nila makasiguro, kaya nagpa-swab test po, and nagluwas nga ni na negative sinda sa COVID-19. Okay? Okay. Tapos, ikaduwang good news na pagkaaga ni Mayor Son. Anong oras pig post? Base igdiyo sa Facebook niya 9 minutes ago. Okay, ngunyan lang. More good news sabi ni Mayor Son. 8 Sige. negative swab test results. Ayan, good news talaga ini dahil 8 na pig swab test ang nag-negative. We officially received today the laboratory results of 8 swab tests conducted, among others, on the mother of patient vehicle number 26. All tested negative. However, we will not be complacent. Let us continue to be vigilant, observe proper hygiene and sanitation, and follow all measures advised by our authorities. Okay. Ayan. Gusto sabihin, ang nag-negative si 8 na pig swab test na itong Connected digdi kay vehicle number 26.
Bicol number 26. Si 17 years old yan. Oo, ano talaga lang, i-simplify talaga lang itong 17 years old 17 na. anyos. Pig swab test, si ina niya, tapos siguro 7 pang iba, kaya 8. Na nagkaigwaning contact duman sa 17 anyos. Oo. So si ina, kaining 17 years old, negative. Yes, negative sin dagabos. And good news yan. Pati itong kabali sa duman sa 8. Si ina, tsaka iba pa. Si ina sa kaiba pa. So bali pira? 8 sinda. Okay. So bali sindang 8 negative sa COVID-19 pagkatapos sa mag-abot na si resulta kang swab. Oo. Swab test sa inda. Okay. So yan po ang magayon na bareta. Ang hapot ngun yan, sa inako kang 17 kaitong 17 anyos. anyos si COVID-19. Ninhulita si ina niya nag-negative. Kaya nga ni pagpasiraram sa subtest dahil iyo ang may direct contact. Dahil ining 17 anyos na Taganaga City Subdivision partner, bihirang magluwas. Ang sabi, bihirang magluwas sa Sendang Harong. Oo, lalo na minor pa siya. Tapos siguro may father man siya na pwedeng iyong magtagabakal kang sa indang mga kaipuhan. Yes. O yan ang hapot ngunyan. Paano nagkaigwaning paano nag-positive ini yung 17 years old. And siguro hindi ko lang aram kung na-swab test na girara ining 17 years old. Taduang beses bagyang pig swab test ano? Oo. Ano ba siya? Sarong beses pa lang ba siya na sa swab test o Garo may pa akong naaraman na pig swab test na siya o true. Ano? So primera vez pa lang itong itong enot na resulta sa iya. Okay. And hopefully na pag tig swab test siya ulit, mag-negative naman siya. Garo ko yan kaya Garo haros nagkakapareha duman sa mga pulis na pig swab test na itong babaeng pulis kung maginomdoman mo kang i-swab test inot kang magluwas si resulta sa enot na swab test positive. Okay? Ang mag-positive, pig swab test si 5 mga nakasalamuhan niya, mga pulis. Di ba? Kang magluwas si resulta kay itong 5, negative sindang 5 itong nakasalamuhan kay itong policewoman. Pagkatapos, na mag-abot itong swab test kay itong pulis, na babae, na nag-positive nga pig swab test giraray. Sa ikadawang swab test, nag-negative na siya after 2 days. So yan ang piggangangalasan ta digdi sa mga pangyayaring ini. So anyway, pero ang kagayunan partner ngunyan na narisa ko ngunyan na mga nakaaging semana or kang nakaaging semana sa naasing ngunyan, medyo madali na ang pagluwas kang resulta. Anyway, at least nag-negative ini mga pigpasiraram sa gabos sa swab test. Yan ang good news dyan. So kung ano man yan, kung ano man ang mga pangyayaring yan araw kay itong nangyari naman sa mga pulis, pagkatapos digdi sa mother kay yung 17 years old, o di bahala na kung papaanohon, kung paano hahanapon kung sa ininday na nagkakuroang COVID-19 na iniyo. Mangalas bihirang magluwas si Aki. Pagkatapos si ina niya, siya nag-positive, tapos si ina niya negative. Ang ina niya, lilinawon ta partner, sarong medical frontliner. Tama. Na kan Department of Health na nagdyan sa Bicol Medical Center. So they daw siguro nagigibo pang paagi ang satuyang kaya yan contact tracing medyo masakit talaga ang contact tracing dahil nga sa mga conflict na iniyo na nagkakahiriling ta na naaaraman ta. Pero ang sa kuya lang digdi partner, ang karahayan lang digdi ta nag-negative itong pera ito. 8 si Enot, ay pera? 8 si Enot, tapos si ikaduwa 5. Tama ba?
Base duman sa Sinot? post ni Walo? Mayor, Walo. Walo Sinot? si pig test. Nainot o 5. Tapos si Pandua, baliktad ako, 8 si Pandua, inot si 5, 8 si Pandua. Tama. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gabos. Di ba? Tama, yawan dyan sa post. Basta ining sa post ni Mayor walo si nag-negative sa swab test result na nagkaigwang exposure kay 17 years old. Oo. Yan. Pero itong inot niyang big post, itong... Sinda ito. Sinda ito. Oo. Pero sinda? Apat sila. Apat, Si okay. Mayor, si 8, Doc Butch, 9, 10, tsaka 11, duwang... 12. Dose lang. So, ang karaan digdi, sabi ko na nga ni, at least, ining mga pigpasaram sa swab test na may duda sa COVID-19, at least nag-negative. Yan ang karahayan dyan. At least sinda, negative sinda, sa swab test, o kaya at least medyo makakahangos-hangos ning marerahay. Ang kuyan lang, ang medyo may conflict lang digdi ko. Ang contact tracing digdi sa lalong-lalo na digdi sa 17 years old, kung sa inyo man ininako ang pag-positive niya sa COVID-19 na kung nag-negative sa iyang ina. Sabi ko na nga ni Maray Navarrete, at least negative itong gabos na mga nakasalamuha kay niyong 17 years old. Kung si mga nakasalamuha kaning 17 years old, yun na lugod ito ang nag-negative. Paano na ang contact tracing kaniya? Sa inyo na ako itong COVID-19, itong coronavirus. Kundi isa nagluluwas ning harong. Siguro, partner, ipaubaya tayan sa IMT, Data lang kaya magkaburutong ngunyan si mga dapat ang maimbitaran ngunyan. Kutaan na yung mag-explain kaini para sa bilog na naga kung paano nila ginigibo ang contact tracing na ini. Anyway, sige. At least mga tugang yan po ang development negative sindagabo sa pagbasararam sa swab test and ako na ugmago kaya. Ninhuli ta sa mga pig swab test na ini yung nagkaigwa kitang direct contact. And kang nag-negative sinda, nangangahulugan na kita salbado. Salbado man, Medyo nakahadit ka, partner, ngunyan, garo may exposure ka man. Kaso actualmente kasuod mang hapon. Oo. Udto. Doon karahayan nga ni, negative naman siya. Kaya pigaabangan ko talaga yan. And kang mabanggit mo nga ni na may latest na pigpost si Mayor Nelson Ligasyon, kaya pigpabasa ko sa imo intuto tanganing si mga nag-aantabay sa tuyangon yan, at least maaraman ninda kung ano ang ng development. Gusto ko tang imbitaran ka bago si Mayor Nelson digdi sa programa kaso lang nagpo na kaya si Incident Management Team Conference ngunyan na pagkaaga digdi sa Ciudad Dinaga. Okay? Ano kita, Brad? Ayos na kita? Igwa pa kitang mana kitang natatadang oras? Ubus ang oras ta, sayang itong... Ini kaya, partner, ipapaluwas ta itong sa tuyang naging entrevista duman sa ano yan? tagapagtaram kang Social Security System para ipaliwanag... SSS. Para ipaliwanag sa to, ining good news naman para duman sa mga empleyado, duman sa mga displaced workers na inaapod tangunyan na may COVID, na itong din nakaka-receive ning sahod. Iyan, si mga empleyado ning mga kumpanya. Mga kumpanya. Small businesses, particularly small businesses. SME. Diba? So, ayan, ipapaliwanag sa tuya katong tagapagtaram kang Social Security System, tanganing mas maliwanag kung ano itong small business. Gusto sabihin, si mga nagninegosyo itong mga negosyante, sa radit na mga negosyante na may mga empleyado. Oo. Di ba, may mga salit na negosyo na ikaw man mga empleyado. Okay. Nangunya, nagsarado, dahil sinda nakakasahod, may sindang sweldo na pirang semana na
Tapos, pwede sindang makahagad ayuda. Sa SS. Ano ba yan? Ini pinagtabangan ini kang BIR tsaka kang SSS. Okay. Gusto sabihin, bako man ining direktang hali sa SSS, kundi ang fund ipinaagi sa SSS. Sa SSS. Okay. Pinaliwanag nga ni sa tuya na ang pondo na sa indang pigre-release hali ini sa national government. So naghanap ang national government ning paagi tanganing mai-release ninda sa mga nangangaipo ining kwartang ini. Kung di ako napapasala, haros ka parehas kan tupad program. Tupad. Oo, dahil tama itong ka dyan. tupad, duman man sa nagkawara na ring trabaho, kan magkaigwa ng ECQ, pagkatapos, tig-ayudan sinda kang gobyerno, ipinaagi sa Department of Labor and Employment. Iniman sa mga small businesses, ipinaagi sa SSS. Okay, sige po, dalanon ta kung ano na ang details kay niyo, asing kung paano ninda ini makiklaim. Diyos marahay na aga mga tugang. Ako po si Kate Dalovieres. Padagos kitang nakaantabay ngunyan laban sa COVID-19. Mantang padagos nga ni mga tugang na pagtaong ayuda kan sa tung gobyerno, urog na sa mga naapektaran ng GAD na mga Pilipino ngunyan na panahon ng COVID-19 pandemic. Halimbawa na dyan itong displaced workers. So itong mga dai nakakatrabaho ngunyan, dai nakakasweldo as in mayong hanap buhay. Pira sa mga ayuda ng enot na pigtao ang Camp Candole, as in ngunyan ang nagpapadagos na distribusyon kan Social Amelioration Program o SAP kan DSWD. Ngunyan mga tugang, aramo naman yato kung ano ang Small Business Wage Subsidy o SBWS kan Social Security System, katuwang ninda dyan ang Bureau of Internal Revenue o BIR. Kung updated po kamo sa nakapost sa Naga Smiles to the World as in digdi sa City Government of Naga Facebook page, yaon po duman ang anum na application procedures para sa SBWS. As in tanganing mas matawan po kita ni na klarado na eksplanasyon kung ano ang SBWS. Makakaibanan ta po ngunyan si Miss Queenie Agsaw, ang Regional Communication Officer kang SSS. Marahay na aga po sa imo, Mama Queenie. Marahay na aldaw din po, and paabutan ko din po ni mabuting araw as we usually greet our SSS members and pensioners po sa SSS. Ning marahay na aldaw po sa Indo Gabos, mabuting araw po. Mabuting araw din, Miss Queenie. Ayun, mabuting araw po, Miss Queenie. So, inot na inot, very light lang po ning conversation ta. Ano po, tanganing mas maging klarado po sa tuyang mga tugang kung ano ang Small Business Wage Subsidy. Ano po ini? Okay. So, ang Small Business Wage Subsidy Program, sarong programa po kang gobyerno na matauning ayuda sa 3.4 empleyado kang 1.5 million na mga small businesses or employers nationwide na apektado nga ni po kaniong nasabing quarantine. So, ang mga kwalifikado pong empleyado kang pre-qualified na saradit na kumpanya matatawaning sarong salary subsidy na may halaga po ning maabot sa 8,000 depende po sa rehiyon kung sa kumpanya ninda nakapwesto or kung saan si address kan sa indang company. Na maabot man po sa hanggang 2 bulan na pagtao, depende po kung noarin or kung hanggang noarin iniong enhanced community quarantine ta. So sa Region 5 po, base na nga din sa sinabi ta, na ini madepender sa budget subsidy, ang Region 5 po, kabali duman sa matataon ning 5,000 po kada tranche. So, ibig sabihin, ma'am, kung sabi mo nga ni po kada tranche, 2 beses hindang matatawan yung 5,000 pesos. Yes po, tama po. So, kasuarin po kita kanin nag-start? Actually po, si implementation period kang SBWS, nagpuon po ini o kang April 16 and supposedly po hanggang ngunyan lang nakatapusan, April 30. And good news po, very recently lang po nakaabot sa tuya
na ini po pinag-i-extender na hanggang May 8. Yes po, opo. So, iyan ang kagayunan, ano po, mga 1 week ang extension Yes po. kung si pag-apply. Yes po. Ini na din po sa kadahilanan na after nga ni po katong launching kaning program ta, sa dai inaasahang pangyayari po na dakol nagdagsa duman sa website ni SSS, kaya po medyo nagluya ang satuyang apod kay ini si proseso po kan sa tuyang pag-access duman sa website. Kaya po pigmawot kang sa tuyang management na initawan paki-extension and up to May 8 nga ni po ini. Sige po, ma'am. Ano po ang sisay po ang pwedeng mag-apply at mag-avail kang SBWS program? Yes, yan mo po ang magayon na hapot talaga, Miss Kate, kasi aram ta po, nagdakulan interesado digdi sa program na ini, and para maliwanag na din po kung sisay ba talaga ang pwede lang na mag-apply. So, para sa mga small businesses po, pwedeng ining corporation, pwedeng partnership, pwedeng sole proprietorship po, maliban duman sa listahan kang Large Taxpayer Service or LTS po kang Bureau of Internal Revenue or BIR. So, ining mga small businesses po nakabalidigdi, nakakategorize po ini sa dua. Ang primero pong category, itong inaapod tang non-essential o mga small businesses po na kaipuhanan magsarapan samantala o magsispindi po kang trabaho dahil nga ni digdi sa ECQ. So, ang pangadua pong category, si category po itong inaapod tang quasi-essentials o si mga negosyong pigtugutan mag-operate pero sa paagi kang skeletal force. So, igwa pong mga companies na totally daiman po nagsara on a skeletal force po sinda, and para ini duman sa mga empleyadong nakapagtrabaho and di nabayaran dahil sa ECQ. So, sinda po ang mga kwalifikado digdi sa programang ini. So, ayun. Ano po ang mga kondisyon sa mga empleyado para maging kwalipikado man sinda? Okay. So, before ko po lugod iyan maidugtong Miss Kate, maray na din pong maaraman din po duman sa mga qualified po na gustong mag-apply digdi sa SBWS na nag-impose nga ni po ning quarantine ang satuyang mga LGUs, tatawanan po ning prioridad si mga small businesses po na rehistrado sa BIR and aktibo pong nagsusunod sa saindang tax obligation sa huring tulong taon po hanggang January 2020. Ang panduwa po digdi rehistrado sa SSS and nakapagbayad po ning maski sarong bulan ning SSS contribution sa huring tulong taon rather. Dakul po kaya ang naghahapot sa tuya. Actually po si pagturotambay tangani duman sa Balyo, ang sabi po sa tuya duman ngaya ma'am, nakapag-register na ngaya kami sa BIR. Unfortunately ngaya ma'am, di kami nakapag re-register pa sa SSS. So, importante po ining maray detalyeng ini since nabanggit po digdi o sa eligibility requirement, nasa pagtansya po kang employer kung siya ba pasok digdi. So, ang malinaw po digdi sa laob ning tulong taon at least igwaning sarong payment sa SSS contribution and updated din po sa tax obligation payment ninda sa laog kang tulong taon at least may saro po na bulan. So sinda po si may mga record na maayos sa BIR and sa SSS. So ibig sabihin ma'am, klarado po na dapat kung rehistrado ka sa BIR, naka-register ka din sa SSS. Yan, tama po iyan. So, day lang po natatapos na ay rehistrado nga kami sa BIR. Anong yata day kami nag-qualify. So, more or less po, duman sa eligibility requirement na pigsambit ta, hopefully laog duman si small business para mag-qualify siya digdi sa program na ini. So, duman na din po malaog ini kung ano ang kondisyon ka mga empleyado para maging qualified sa SBWS. Tama po, So, para naman po sa mga condition kang empleyado para maging qualified po digdi sa SBWS, kay po nagtatrabaho po siya duman sa eligible small business. So, kung sisay si eligible, iyo po to si sinabi ta sa kasubago. Batay po ini duman sa criteria na nga ning inuta na pong nasabi. Ano po? So, panduwa po, aktibong empleyado po
sa nasabing negosyo as of March 1, 2020. Pero dai po nakapag-resibi kang sa indang sweldo sa laog ning duwang simana or higit pa dahil sa pansamantala pong pagsara o pagsuspindi kang trabaho sa kasuguan na ngani din po kaniyong ECQ. Ang masunod po, ang empleyado pwede pong may contract status, halimbawa regular, probationary, regular seasonal, or project-based, or fixed term, etc. Kung nata po inita na inambit ta, igwa pong naghahapot na mga employers or employees mismo na ano do nga yata, daing ngaya ako qualified kay ini. Siguro ngaya dahil on probationary basis kita. Tandaan ta po na ang SSS, ang status po kang membership is mandatory. So ang first day po kang employment kang member, regardless kung casual, probationary or on a regular basis siya, duman po na poon sa first date of employment ang sa iyang coverage sa SSS. So salungat po iniduman sa pagkakaintindi kang iba na after 6 months saka lang ire-register sa SSS. Ano po? So, pang-apat po, sa indang aplikasyon, kaipuhanan po na sertipikado kang sa indang employer na nagsasabi po na laog si empleyado duman sa criteria na nasabi ta po. So, ang mga empleyado pong makakareceive kang ayuda, yan sinapot ka subago ni Miss Kate. Paano nga itong mga naka-receive na ngayon ng ayuda hali duman sa Dole Camp? Yes. So, ang mga empleyado pong nakapag-receive na katong ayuda duman sa Dole Camp, pwede pa din po sindang mag-receive pero sarong beses na sana po. So, kung si usual po na duwang tranche inio or depende pa rin po nga ni kung hanggang noarin ang ECQ, digdi po sa mga beneficiaries na katong Dole Camp, sarong beses na lang po sila mapapaluwasan ka ini yung subsidy program kang. Pero dako lang tabang na din yes, po. Oo. Maski naka-receive na sinda sa Dole. Opo. And makaka-receive pa din sinda din sa SBWS. So, may tama ka po dyan, Miss Kate, igwa pa din sindang chance na maka-receive. Pero sabi ta na nga ni po, depende pa rin kung qualified si employer. So, mahiling mo na, mapuon mo na duman sa qualification kung nakalaog ba duman or na-meet ba ni small business si qualification na pigset po. Sa pang-apat na pong kahaputan, ano po ang iba pang mga kondisyon para sa mga employer sa empleyado nga ni sa irarom kaning programa? Maray po iyan na naihapot nindo kasi duman sa nailatag tang inot na criteria and sinabi ta po, may mga exemptions pa din duman or may mga dagdag pa din na kondisyones. So kung ano-ano po ini primero, dapat po pwedeng tanggalon sa trabaho ang employee o si employee na naka-receive na po kaning wage subsidy. So kaipuanan po na panitilihon ito yung pong inaapod tang status of employment kang sarong empleyado na nag-qualify po base duman sa pigsetang criteria. Ano po? So, pwedeng tanggalon sa serbisyo ining empleyadong ini na naging recipient po kaning wage subsidy. So, dapat po susurion na maray ini o kang sa tuyang task force and i-evaluate po ang naging proseso kang programa. So, po talaga dapat natanggalon. So, igwa pa din po ining monitoring after katong inaapod ta na nagrantiyahan na sinda as naka-receive kaning subsidy, igwa pa din ining ongoing monitoring na inaapod. So, ang po pagsunod na marisulta, ang po kaini pagsunod, marisulta po sa pag-refund kadtong subsidy wage, na pig-offer o pigtao po ni SSS. So, ini po marisulta giraray sa pag-refund sa employer kang si wage subsidy amount na pigtao po kang gobyerno. So, dahil po madali, di ba po? And idagdag na din po digdi na ang mga empleyado din po mismo, dahil sinda pwedeng mag-resign sa ECQ period. So, iyan po ang iba pang kondisyones na piglatag po para sa mga employers and employees digdi sa iraram kaning programa kang SBWS. Sige ma'am, sa panglima ta pong kahaputan, medyo dakul ini. Para sa mga empleyado naman na igwaning iba-ibang employers, si isay po sa mga ini na dapat na mag-apply ning SBWS.
Diyan po sa puntong iyan, kaipuhanan po na si may recent, kumbaga nasa discretion na po ini o kang si employer kung arin ba ang dapat na pilion na kang empleyado para magsumiti po kang records. Opo. So para sa mga employers po, nasa discretion pa din ninda kung arin ba ang dapat na mag-apply. Namamonitor pa din po ba nindo yan na ang sarong empleyado igwa siyang iba-ibang employer? Actually po, igwa kasing inaapod ng mga part-timers. Ano po? So, minsan ang mga employers po, employees rather, igwa talaga silang nagkapirang mga pigtatrabahuhan. Yes po, part-time ngayon on a part-time basis. Ang iba man po kaya on a commission basis. So, usually sa commission basis, mayo man po dyan na-establish ang employee-employer relationship. Kaya normally nagbabayad sinda sa SSS as self-employed. Pero po ang iba kaiya naman, igwa naman itong mga inaapod tang mga professionals na connected nga ni sa government, so through GSIS ang remittance ninda kang sa indang contribution, and nagpa-part-time naman, let's say part-time teaching or part-time nagpa-practice kan sa indang profession outside of the usual week na trabaho ninda na from Monday to Friday. So si other income po ninda na naglaog sa weekends, pwede din masasabing may kapasidad din sindang magbayad. Kaya minsan, na-register po sinda as self-employed other than being registered sinda or member sinda kang GSIS. Okay. So yan, malinaw. Ano po, sa ipadagos na lang po ulit, ang application nag-start kang April 16 and supposed to be hanggang April 30 pero extended ini hanggang May 8. Yes po. So ayan, ano nga ni po ang makukuang subsidy? Okay, so sabi ta na nga ni po kasubago, since ini po madepender sa budget kang wage subsidy kang kada riyon, ang Region 5 po na-categorize duman sa 5,000. So sa inot na distribution po kang primerong tranche na papaluwas po sa May 1 to 15, mapaluwas po ning 5,000, and another tranche po sa May 16 to May 31, pero pwede po ining magbago depende nga ni sa schedule kang ECQ. And syempre po, since nagkaigwa nga ni po ni extension digdi up to May 8, so definitely may pagbabago din po siguro inyo. Dakul, sabi mo nga ni po kasubago, inuran ang site kang SSS. So paano po nindo hinahandle ini ngunyan? Yes, actually po, totally frankly, ini po nakuha ta na din sa mga informations po base sa interview duman sa national, na since day po talaga inaasahan kang SSS na madagsa ang magamit ka ining website, medyo nag-down si system tap. Pero ang kagayon na naman po kanin, naghanap ng alternative procedure si SSS, and pig-introducer na nga ni po inapod ng Microsoft Cloud. So si mga SSS employers po na nakalaog dahil naka-down ini, nagpaluwas naman po ng email si SSS duman sa mga employers ta po na igwaning or kabali duman sa pre-qualified list kang BIR. Ang sinasabi naman po, paano nga itong mga naka-receive ng email? Kung natapalan, kung naka-receive sinda ng email, iyan po si may mga magagayon ang record sa SSS, and updated po si sa indang email addresses. So, duman naman po sa mga updated ang sa indang email addresses, kaya sinda na padarahan ni SSS, nagpapaluwas po ngunyan ng text blast si SSS, and nasabi na din po ini na ang masurunod po magkakaigwa ng by batch, depende sa last digit number kang employer, para po mapaabisuhan sinda kung noarin sinda pwedeng maglaog giraray sa website, or kung papaano sinda makakapadagos kang application ninda digdi sa SBWS program. Ma'am, balikan ko lang po kasubagos na sabi mo po na igwang duwang tranche ining pag-release kang subsidy. Noarin po ang first tranche? Ang first tranche po duman sa May 1 to 15. Ang second tranche po May 16 to 31, pero pwedeng magbago po depende sa schedule kang ECQ. So ayan, ma'am, pwede ta pong pahapyawan kung paano ang proseso kang pag-apply?
Okay. So duman ang nangyari na po ngunyan, duwa na nga ni araw katong nasabi ta, inot supposedly ang primero pong gigibuhon ni employer, ma-visit siya duman sa website ni BIR to determine po kung kabali siya duman sa pre-qualified list of employers na pwedeng mag-avail kaning SBWS program. So, pag nahiling po ni employer na yaon siya duman sa listahan, pwede na po siyang mag-proceed duman sa sa website naman po ni SSS, sa my.sss account. Yes, oo. So, duman naman po, may link na duman kung paano niya, kung paano na po siya makakapag-proceed kang sa iyang application sa SBWS. Opo. Ngunyan po, kung since medyo intermittent ang signal tangani dahil nasabitan na po na medyo yes, oo. Halatun po ni employer na may ma-receive siyang text. Kasi ang aramta po garo by scheduling na depende po ngani sa last digit number kang employer. Kung naarin po siya, pwede naman na makalaog sa website ni SSS or duman na ngani din po sa alternative procedure na sinasabi kung paano makakapag-apply. So, ito po, inot, maduman ang employer, ano po? Si may sadiri kang kumpanya, sinda ang ma-check sa BIR sa www.bir.gov.ph. Yes. And then, hihilingon ninda duman si status po sa paagi kang pag-fill up kang PIN kang negosyo sa search bar. And makaka-receive po sinda ning notification hali sa BIR na nagtataglay po ning sarong passcode number. So si passcode number po isurat ninda tay po importante po ito para naman mag-apply sa SBWS program duman sa website naman ni SSS. sa my.sss account. Yes po. And then, sige po mama, ipadagos na po, ano po ang dapat gibuhon kang mga empleyado? Okay po. So, para naman po sa mga empleyado, actually po, dapat lang po i-share to ni empleyado na igwa po siya ng enrolled account sa iyang bank account po sa my.sss. Pero digdi naman po sa alternative procedure, ang malaog po kaini kang details si employer na. So, man po kaipuhanan na enrolled sa my.sss. Pero pasiguro na din po once na ma-lift itong, kumbaga mag-normalize na ang satuyang sitwasyon and mag-go na si system ni SSS, i-advise ta pa rin po si mga SSS members ta ka mag-enroll kang sa indang bank account sa my.sss account. Kasi baka po ang mangyari kang mga benefits po and loans sa paagi na din po kaning program enhancement, pwedeng dain na po ini maging over-the-counter ang mga filing, kundi maging online na po ang filing and ang paglaog po kang mga proceeds kang sa indang pig-applyan na benepisyo and loans, pwedeng ilaog na din po digdi sa sa bank account na enrolled sa my.sss account. Pero may condition din po digdi na maaari niyang i-enroll ang kanyang payroll account basta ang bangko ay kasama sa lista ng PesoNet accredited banks. Tama po iyan. So, ang po kainio, dapat din po talaga, yun na nga po, sinasabi ta Subago na dapat mismong si empleyado din, mapasiguro din siya, and pag nag-normalize na nga ni, good duman po sa mga nakapag-enroll na. Kasi ever since pa naman po, before mag-push ining SBWS program, pigpapara-encourage ta na po ang sa itong mga members na i-enroll ang sa indang bank account digdi sa my.sss. So ma'am, paano po ang empleyado itong mga mayong bank accounts? Okay. Pwede po pwede sindang mag-download po sa Google Play Store katong Paymaya para po sinda pa makapag-register man po sa Paymaya. Oo. And ang sinasabi din po, saro din po sa mga paagi para ma-receive ang sa indang proceeds kang sa indang subsidy, pwede po duman sa pag-holder ka po kang quick card, Union Quick Card, or itong Union si ATM po ninda, pig-enroll ninda as ATM nga ni po si sa Union Quick Card ninda. And pwede din po through cash remittance wherein padadarahan po through text ni SSS kung duman na. Pero as of now po kasi si sa cash remittance, igwa pa kita mga piga-arrange para kumaga
si proseso or si guidelines kung paano marireceive. And ang nakuha tapong information hali sa mail, M. Louillier pa lang po ang accredited. Yes po. Ayun. Pero as to kung paano po duman, siguro waiting pa kita kang further announcements. Pero ini mama, ang kagayunan kay ini ining pwede sinda may option sindang magbukas ning e-wallet account. Yes, oo. Sa Paymaya. Yes, sa Paymaya. Oo. Very safe ini. Yes po, oo. Maray po, Ma'am Kita, mismong hali sa imo, siguro naporbaran mo na po ining Paymaya na ni Okay. So, siguro yan po, mismong si Miss Kate, pigi-endorse niya din si Paymaya. And hopefully po talaga, gabos na sa tong mga empleyado na kapag-enroll digdiyo sa my.sss kan sa indang bank accounts. So ma'am, paano naman po maaaraman ni employer ang status kang sa indang application? Okay, continuously lang po dapat mag-monitor si employer kang sa inda pong apod gani status and ma-prompt po ning confirm duman sa tab kung sa inda po naging successful lang sa indang application. So just in case po, ulit-uliton ta lang po siguro Ma'am Grace, just in case na may ma-encounter ng problema si employer and si employee, pwede po sindang magpadara ng email duman sa SBWS queries at sss.gov.ph para po malinawan sinda and ma-advisean sinda kung anong dapat nindang gibuhon. Ang aram ta po sa website kang BIR, igwa din po sinda kanitong SBWS_BIR at BIR.gov.ph para naman po duman sa mga employers na magkaigwa ng problema just in case po may downtime. Or kaibanan si sa indang pangaran kang sa indang company duman sa pre-qualified list po na makuha sa BIR site. And ini po, dako lang tabang kapag nagkaigwang system downtime duman sa pag-apply ninda and they sinda nakadago sa pag-apply nga ni kaining SW. Yes, tama po dyan. So any queries po manunugod sa application, pwede po si website ni BIR, pwede po sa DOF, and pwede din po sa SSS. So si mga concerns related to SSS, duman po sa nasabitang email account, pwede po sinda duman magpadara ng queries ninda. Ayun. So malinaw po. So ngunya naman ma'am, ipadagos na po ang satuyang urulay manungod duman sa paagi kang pagbayad. Okay. Paraan ng pagbabayad at distribusyon ng subsidiya. Okay. Ano po ang mga paaging ini? Okay. Arab na nga ni po kang nasabi sa kasubago, so 8,000 po na halaga po kang pagtanggap ng subsidy po, madepender duman sa bawat region. Ano po? So, duman po sa paraan kang pagbayad kang employer, yan. Ang pag-credit po kang subsidy sa account kang mga empleyado na pwedeng gibuhon sa arin man na paraan po, pwedeng duman na nga ni sa through SSS UMID cards po na naka-enrolled as ATM. So, igwa po kasing mga lugar din kung saan ini nagkaigwa ng pilot testing and si UMID card po mismo ay nai-enrolled as ATM. Ano po? So, igwa din po itong inaapodang PesoNet accredited banks. And yaw na din po ito ng Union Bank Quick Card na may partnership po kay SSS. So, kadaklan po kay iti si mga nag-file dati pa ning salary loan na mayo man po ining expiration iniyo pong Union Bank Quick Card. Kaya pwede din iniong magamit po para maikredito si subsidiya po na hali sa government. And lastly nga ni po itong sinasabi tang cash pick-ups nasa paagi po kang remittance kang partner with M. Louillier. Pero sa ngunyan po, nasa proseso pa kita kang pakikipag-ulay sa M. Louillier. So, antabayanan na lang po ang nagkakanigong anunsyo para po digdi sa cash pick-ups. Ayun. So, ma'am, paano naman po ang mga empleyado kung igwasindang more than one bank account na naka-enroll digdi sa BEM? Sa anong bank account na po hindi maike-credit kang SSS? Okay. Maray man po yan naihapot mo, Miss Kate, kasi aram ta po na ang ibang mga employees na nagkakapira. Nagkakapira ang sa indang bank account. So, ang inot pong enrolled na bank account, ang gagamiton kang SSS para po sa pag-credit kang subsidiya. So, sa panahon po kang implementation kang SBWS program, pinapayuhan po ang mga empleyado, lalo na kung pwede po ay i-deactivate mo na itong ibang mga bank accounts. Ini po para mai-enroll itong
inot na account po sa BEM. So para day din po magkaigwan ng karibungan kung arin po duman ang mga gigibuhon or mga gagamiton. Ayun. So malinaw po ito. Ano po? Siguro lihisan ko naman ining hapot digdi na kung paano magbukas ng e-wallet account ng Yes, PMaya. opo. Na-mention ta na din po ito Oo. na para po sa mga nagkakanigong proseso, pwede na lang pong mag-download kadtong app na, na PayMaya or magduman sa website kang PayMaya para po kuasin dumaning mga procedures kung paano ito gigibuhon. Ma'am, paano po malalaman ng empleyado kung ang subsidy ay naideposito na sa kanyang Yan, tama po yan. Importanteng mareini yung Miss Kate, kasi maski nga ni po sinasabi tang nag-apply na si employer, day niya man aram kung no arin ini ikikredito. Oo, So, ipapagbigay alam po ini sa SSS sa mga empleyado sa paagi po kang SMS text blast and ma-email din po na if ever si SSS, kung na-deposito na po ini sa indang bank account or e-wallet, and pwede na po ining pick upon or pwede na po ini rather pick upon sa mga remittance partner agency kang SSS. So, sa ngunyan po, ulitin ko po giraray M. Louis Lier ini. Pero, ang tabayanan ta po giraray sa nagkakanigong anunsyo kung paano ini ang gigibuhon ka ini yung partnership po para With makuha M. ang Louis cash. Lier. Yes, para makuha ang cash pick up with M. Louis Lier. So, ma'am, ngunyan, ano po ang ibang issue as in problema na sa ngunyan na i-experience nindo? Yes po. So, ang pinakang po talaga ngunyan na problema, hagadan ta po ning pagpasensya, kami digdi sa SSS kasi di po talaga inaasahan na inidadag sa website na ini po talaga ang pinakang importante din kasi para makapag-proceed sa enrollment po or sa application si qualified employer. Ano po? Pero before anything else po, siguro hagadan ta din po ning pangapo din itong sa tong mga si mga employers po na magbisita mo na sa website ni BIR kasi baka po sindang siribot-sibot pipaparabasol din ninda si SSS but then they man din palan sinda kabali duman sa pre-qualified list na hali sa BIR. So matatandaan ta po na ini yung subsidy wage program na pig-offer ngunyan bako man po ini hali sa SSS. Ini po hali sa gobyerno and ginamit lang po si facility ni SSS para mapadali ang distribution kaning wage program. So sa mga napag-ulayan mi po ni Miss Kate kasubago, importante din pong maaraman kang employer and sa iyang employees kung talaga ba sinda pasok din duman sa criteria. Kasi bako man po gabos na mga employers, lalong-lalo na itong nare-register pa sa nangunyan, since may pigset nga ni po talagang guidelines and criterias para mag-qualify ang sarong employer. Ma'am, do you have any idea po kung paano ginigibo kang BIR ang pag-identify kang small businesses na ini? Yes po. Actually po nga ni sa nasabi ta nakasubago, ginamit lang si facility ni SSS. Siguro po sa pag-abot sa araw kaya na punto, data po masisimbag iyan kasi po naging equipment lang or si SSS para mai-distribute ining wage subsidy program kang gobyerno ta. So siguro po pwede din na mabasehan itong sinabi ta nakasubago na good taxpayer po itong pira sa mga yes, qualified. And base na nga din naman sa eligibility na at least may tulong taon. So siguro naman sa loob katong tulong taon na to and at least may sarong SSS contribution. Iyon din sinaging basehan para sa SSS. Pero as to the guidelines, i-clarify ta po. Bako si SSS ang nag-set ka inyo. Kamu lang po ang pinapahiro. Tama po. Opo. So ini po ining SBWS saro ini sa mga tabang na pigpromesa kang gobyerno nasyonal para sa mga tao. Yan po ang maliwanag, ang SBWS program, hali po ini sa government and pigbaba lang po ini or in partnership lang ini with BIR and SSS. Pero ini po talagang subsidiyang ini, ang pondo po kani, hali sa gobyerno, bako po sa SSS. So ayan, malinaw. Ma'am, lastly na lang po, medyo halawig na po ang satuyang ulay. Mensahe ta po sa satuyang mga paradalan and paradangog. Okay po. Para po sa satong mga SSS members, bukas po ang samong mga online facilities sa paagi po kang
website kang SSS, yaon din po si Text SSS, and pwede din pong mag-download kang SSS mobile app. Igwa din po kitang mga social media accounts like itong Facebook page po kang Philippine Social Security System, and i-grab ta po ining opportunity na ni nakita samantalang kita naka-enhanced quarantine, enhanced community quarantine, i-grab ta po ining opportunity na mapasyaran ining mga online services kang SSS. Ini po ang SSS po daiman po daiman kami nagpapabaya kan sa muyang trabaho. In fact po, before pa nga ni nagkaigwa ng ECQ, pigpupush mi na po talaga or pig-encourage mi nang sa mga members na pasyaran ining mga online channels na iniyo. Sa paagi po kani ang mga latest updates and programs, madali po nindong maaraman. And as SSS members po, obligasyon ta din na maaraman kung ano ba ang mga latest na programs and SSS para po kung ini man sarong benepisyo, kita man po maging paagi para kita po ma-avail ta ining mga benefits na ini. Ayun, malinaw mga tugang ang mga pig-explain ni Ma'am Queen Yagsaw manungod po sa ining saro na naman na benepisyo na pwede tang aprobitsaran hali sa gobyerno, ining small business wage subsidy. Digdi sa Bicol, pwede kitang makalaom ng 5,000 pesos. Ano Yes po? po, So ayan mga tugang, salamat sa pag-antabay nindo sa pangaran po kan Bilog na News Team. Asin sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asis asin Sangguniang Panglungsod, City Events Protocol and Public Information Office. Ini po si Kate Dolovieres. Maray na aldaw. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.